Teberike, teberike. Ya wayir, ma Xinis, Kela derime, bağlıyê Erzurumî yo tabî. Na dewe name ho Mîr Seyîd, namê nika tirkî vanê Tanir. Xinis ra 22 kîlometre dûrî ya, 50 xano, cor konut viraştê. Ma ameyme, ma vake na dewe de, sarê na dewe de qesey bikeme, miletê ma o, tarîxê ma o, zonê ma o, zagonê ma o, bingê ma o. Dewe ancenime. Mel mel şî, mel mel şî, tamê mel çin o, mel neweş o, melê mel neweş o. Mel mel şî, mel mel şî, tamê mel çin o, mel neweş o, melê mel neweş o. Awa sûrika wora Qerebêl ser de rewş o, melê mel neweş o. Awa sûrika wora Qerebêl ser de rewş o, melê mel neweş o. Ma bi xêr dî. Sima xêr amê. Xêr mi de bê. Namê tu yo xêr çik o? Namê mi Ege yo. Ege, namê na dewa sima çik o? Namê dewa ma Mîr Seyîd o. Mîr Seyîd o. Cor zîyarek esta, nîyo ke? Ya. Zîyara Seyîdê Bîyokî. Ya. Sona meytev? Ya. Kuna kot meytev? Son Kela de, son Îbo. Îbo, he. Sona Kela, ya. Ya. O cor, o gilê koy de kemer, uska çik o? Uska holikî estî. Holikî estî. Waro hênî yo ke? Ya. Warê sima, dewa sima o. Ya. Sonê waro to? Son ama zaf nison yanî. Waxto verên de zaf şîyê. Ya. Kam bize ku varo ku roseno na dewe de? Ma rosenmî. Rosenê nîyo ke? Ya. Peki sit, mast rosenê sima? Yanî toraq, ron. Ya, eke bizêrî rosenmî. Sarê dewa sima nêcêno? Hey? Sarê dewa sima nêcêno ron, toraq? Cêno. Ki von, to ma ho de pîyo de yardim kena? Ya, son selx. Sona selx nîyo? Ya. Çiqa selx esto? Ya, 50 tenî falan est. 50 tenî est. Ya. Ya. Meytev ki bira, sona meytev tabî. Ya. Sona meytev. Von to axura gor rona de. Hey? Reç kena? Gor reç kena, axura to reç kena? Nê, mangê mi çinîk. Çinî nîyo ke? Nê. Bizê ke est, biz estî? Biz estî. Çand biz estî? Çand biz, 30 biz tenê. Bizek, bizek çand tenî? Bizekî 40 tenê estî. Peki to bizo dilet ard? Ya. Çand tenî dilet ard? 10 tenî falan dilet ardo. Dilet ard. Peki bira von, namê bizek ko esto ya ki namê dîne erzî namê esto? Ma tay, tay esto ama. Namê dîne çik o, ne var? Nizan kole. He, he. Peki Kela de arkadaşê to estê? Ya, estê. Arkadaşê to estê, pîya qesey kenê? Ya. Înam ki sima sodir senê, sandî yenê, ya yatil de maneno? Ma servîs da son me yenmî, nida ki son me yatilî. Ya, sonê yatilî. Ya. Ya. Na dormê dewa sima kamcî dewî estê, ma ra bimara. Ma Sildiz esto, Kitancî esto, Axoren esto, Xelefo esto. Ya. Mergizer, Xiranciko esto. Xiranciko. Ya. Pê na koy hetê Tekmanî yo, nîyo ke? Dewe Tekmanî yo. Ya. To şîya Tekman? Nê, nişîyanê. Kela şîya, Xinis şîya. Ya, şîyanê. Ya. Kela şîya, doğru vana. Bon, domanê estê, sima yenê têlewe, to kay kenê, qesey kenê jumîn de? Ya, estê, tay senikî. Senikî domanê, nîyo ke? Selxo sodir bena peroz ana yoksa jû cem bena? Nê, sodir ben peroz an. Ya. Peroz ben sanda. Sanda, nê? Ya. Bizek şeytanî, varek. Şeytanî, şeytan. Bizek zaf şeytanî. Ya. Nêmdenî. Ya, ya. Nêmdenî. To kemer kena pira? Ya. Yo, nika berê zerê çayê de ronek nêmdenî. Anca serê vas kit kena senî ya. Ya, ya, nêvindenî. Nêvindenî ya. Ya. Yanî vêsan nîyo, xuya wên ha. Ya. Yewna, mast wena, sit wena, serê sit esto? Ya. Wena? Ya. Serê sit wena. Ti ke, peki to birayê to qurbet de estê, wayê to? Nê. Çinê nîyo? Di tenî wayê mi estê, îtka rê. Îtka rê. Ê kî sonê meyte? Ya. Yewna? Qesey bike ma ra. Na dewa sima çand xanî yê? Nizan ki 25 tenî falan herhalde. Zêde ra. Namê muxtarê sima çik o? Namê muxtarê ma Erdinç o. Kotî ro nika muxtar? Na, îtka de, ano cor de. Ya, en sene uyo, dewe der o? Ya, dewe de. Ma şime ziyare cor Seyîdî bu ki. Nika qurban ard ma, goşt, bulgure werd, loqme werd. Ora o zaf serdin a. Ya, ya, serdin a. Ya. To aşiya, sona hetê ziyare ser bizoku beno? Son ama senik son uska. Kamcî het bena zêde? Ana het ben. Na het bena yok? Ya. Vengê tu rindek, ma rê jû vaz. Nê, rindek nîyo. Nîyo. Ha, domanê dewe pêro zanê ma qesî kenê îtka? Eke îtka ra zanê de, ew Îzmir, Îstanbul de nêzanê. Nêzanê, nîyo ke. Nê. O banê sima kan o? Banê sima kî nîya kanî? Ya, nîya kan. Ama konîtî kî estî? Konîtî kî estî. Rast ko, wes war be. To rê oxir bo. Tamam, to rê kî oxir bo. Bizoku zaf kemena girsî pamuk ke mirenê. Tamam. Mi kî zaf şuyanên kerde. Ya. Ya ma orte birr de, vergî berdenê, ezu berdenê. He. Zaf şeytan bî. Mi pêro namê dînu vat ya tamam. Hadi xatir be to. Xatir be sima. Namê to yo xêr? Namê Emîn o. Emîn bira, çê sima ra çê kam vanê? Ma ra çê Memlî vanê. Çê Memlî. Evet. Namê xo Memed o, ci ra vanê Memlî, ya. Na bano ke pê ma de, bano to yo, kan o? Bonê kalikê min o. Çand serre ra raver viraşt? Yani inanabiliyorsun ki 150'den yukarıdır. 150 serre ra zêde ro bano. Evet. Ya. Nika kî konut viraştê, ancak îtka manena, mal dewar îta ro, nîyo ke? Mal dewarê ma esto. Tabî mal dewar îta ro, uza konut virastê, barınak yeri çin o. Ya. Konutê ma 10 serre ame virastene. Ya. 10 serre ame virastene. Na köy, îta na dere boydan boye heyelan bölgesi ya. Ya. Îta de yapı yasak o. 70-80 seneden beri. Ya. Yasak o. Bon ke nika zêde şilîye filan vano, lastik bêro. Nika şilîya ke Karadeniz de varê, emser îta ke bivarê, na dere de nika qe çî çinî bî. Çêyî mi nêmendêne? Tabî hep silip süpürüp berdêne. Ya, doğru vana, doğru vana. Yalnız işte ma 10 serre konutê ma ke ame virastene, be mi çar ponc serr têdime eşîyane, îta Afet Bölge Müdürlüğü, îta kaymakam ame, afet ra kî amê ma rê îta emir da, îta sima nênişen ro. Mektebê ma rê tayin kerde. Ma rê mektebe tayin kerde. Ya. Mektebê ma di-hîrê çêyî, ma tede yerleşmiş nêbîme. Ya. Ma gere îta ra bivetêne. Men serra bînî de va konuto virazêne. Ma kî va konuto virazê, ma some cer konuto. Ya. Ma şîme konut day virastene. Efendim, axir yerî nêday ma. Ya. Konutê ma, efendim, ewk derî, mera derî. Mera derî. Yani dewlete, hükümet, yani daha doğrusu nê hukmatî. Ya. 80 konut uza virasto, mero. Müteahhit yandaş olarak tê ci virastî. Rind nêviraştî? Ya rind xirab virastî artık. Bir kısmı normal, bir kısmı zaf rindek nêvirastî. Îşî. Efendim, kaymakam de dîr dün mi îta raportaj kerd na dewe de. Mi vato kardeşim, mi vat sayın kaymakam bey. 10 serre, hawt serre konutê ma virastî. Efendim, müteahhit rê no 80 konut ca do ci. Ma rê nêdano cayê ju axure 100-200 metrekare ma xo şîm temîn. Tabi ma tarımcı kên, ma, yani tarımê ma kî çin o, sadece hayvancılığın kênme. Yani mi va sayın kaymakam bey, ti na ama na dewe. To ke ana yola ke ayrılmış, to qe ju hêga dîyo? Çî çin o. Bostan, çî, wenca, şu bu çî çin o. Sadece ma hayvan kenîme weye. Tim kırsal toprağı. Doğru. Evet. Va ke ma, sima vanê çi, ma vanê ma cayê axur bidê, ma va ke çin o. Va ke axurê konutê sima her çîyê ke talê va, îno ma kamulaştırmış kenîme. Çutin va kamulaştırmış kenîme? Va ke boş î. Va ke dewlete virastî kamulaştırmış kenîme va. Mi kî va ma qebul nêkenîme. Evet. Çuto? Mi va çimkî ma se qebul nêkenîme? Mi va bêk îmkanê xo ewro çin o, nîya meştî yeno. Meştî yeno, doğru. Mi va ma Suriyeli qebul nêkenîme. Suriyeli, Erebî, Suriye qebul nêkenîme. Bak, îno anê kenê ci. Tabî îno anê kenê ci. Mi va asla qebul nêkenîme. İkincisi ki mi va, kalikê mi 1966 depremî de vefat kerdo. Mi va gonê kalikê mi kam dano? Va ke ma sigorta kalikê to esta? Ha, mi va o tarîh de sigorta bîya. Türkiye'de çand tenî sigorta bîye o waxt de? E, o waxt de. Mi va tu waxt sigorta bî ki ma Kalikê mi ci ra marum mendo. Ma İç Anadolu de dönemê Yavuzî ra nat ma Dêrsim ra remayme, can kurtaran dîye kotmî nê vadîyo, kotmî nê ormano, kotmî na kowo ke xo rê can kurtaran dîye ma xo rê xelesîyayme ra. Ewro kî mi va na dere de îlayî ma rê şert o. Uska hard biderê ma, dewlete dana ma, peranê xo dana yanî. Nika ê merî gereke hazine kerêne, hazine çevirmiş kerê, hazine dewrê belediye kena, belediye kena dana ma, tapîya ma dana ma, xo rê tede axure virazên, kes merizno. Mi ra vano so virazê, mi va ez to rê virajnî. Meştî mêrik jû, efendim, şikayet keno. Ya, ame rizna. Evet, ma rizna, peki o emegê mi kam karşılamış keno? Ê ma va ke sevkî, ma çuto ma sevkî, dewlet a. Sima efendim, serre de haw bî 40-50 milyar dolar. Milyar dolar sadece Suriyeli rê. Hem bano virazenî, hem efendim sağlık dîno korumuş kenî, awa dîno, ceyranê dîno, sorumluluğê dîno cênî xo ser. Türkiye, Türkiye'de ewro 6-7 milyon sadece Suriyeli esto. Peki, bîyê soydaş, ma kî bîmî yandaş. Çuy nenên beno. Ya, mi va lazim koto 40 serre hona nêzewîjo. Mi 30 milyon paunote konuto de xerc kerda, konut virastî ke ma şîme bine de vindîme. Ez son çêverî kam ken ya vanane, lazim mi de evlenmiş, çêneke vana, ben o tavuk kümesine nasıl gelin olurum? Evet. Eyvallah, van wexto verên de abi, pî û kalikanê sima qesey kerd, îtka to lasir amo îtka. Zaf amo. Çey mey to. Zaf berdî. Günê ma de 2007 de îta silmiş kerd tepîya. Kaymakam ame ma rê çıkış da ci. Ora ver, to kes. Daha zaf, daha zaf. Kes merdo, kes lasir. Ya o lasir de nêmerdê ama qe çî nêberdo na dere de. Kemer, kemer ser nêberda, silmiş kerdo berdo. Tabi ondan sonra berdî. Ma îtka yani zaf mağdurîme. Bakınız, çok affedersiniz, ma kî însanîme. Sosyal yaşam ma zanîme, roşîme, ravazîme. Ca çin o ke affedersin ma îsa dawarê xo rokîme. Yani yerimiz yok. Ma hîn mağdurîme ki hîn hande başka ki. Hala bu insan yaşamı vallahi için. Of. Ya. Ma zaf mağdur. Onun için yani sahipsiz bir insan, bir toplumuz yani daha doğrusu. Peki bira, van to vana zona, sarê dewa ho rê derneğê sima esto, miletê sima esto. Dernegê ma esto İstanbul'da. Dernegê ma esto İstanbul'da. Çok sağ olsunlar. Yani iyi kötü ma rê yardım kenî yani destek evet veriyorlar ama eger yönetim îta, yönetim ke ma nêxelesnayme ra desteklemiş nêkenî, qîmetê xo çin o. Ez kaymakam ra vanan, kaymakam vano ke efendim rusneno, şenî valî. Şenî belediye başkanî. Valî ez rusnan afet bölge mi, sayın valim. Mi merusne afet bölgesi, ez defalarca şenî. O vano ke ya emir çin o, mera yasak o. Mera de ti nişkîna virazî. Xo rê so gerrî jû mekerî virazî. Ya mi va jû kekî sonî gerrî mi kenî, mi virasto uska. Ez mağdur anî. Mi, efendim, elimle tırnağımdan mi se kerdo berdo ez, vaj mi 100 milyar axur dan virasten, mêrikan kepçe keno ci rizneno sono. Vatêne gayê qefelîyayê fîtike mane. Ha. Gayê qefelîyayê ho manet. Ya, manet. Ha. Namê to çik o? Namê Henifî yo. Apo Henifî, çê sima ra çê kamî vanê? Çê İbrahimî Us Çilî Dedî vanê. Çilî Dedî. Evet. Sima dede yoksa? Evet. Kurêsanê sima? Yani evet, Kurêsanê. Kotî ra amey sima na dewe? Ma yerlî na dewe me, yan ewk ra amê. Varto ra ewk ra amê. Ya. Pî û kalikî talibo bî şîyêne? Bî, hayır, ma qe tal malbon nîşme, derezayê ma bî, derezayê ma şîyêne, Seyne. Kam bî? Seyne Semî bî. Ya. O şîyêne. Kam Seyne Semî, kam Seyne Semî? O Toprak Qela de vinetêne. Ya. O î şîyêne, Sêdalî Silî Senî şîyêne. Yanî akraba ma de. Yona kam şîyêne bawanê verêne Kuresu ra îtka orte? Çalîye Mustafa ra şîyêne? Ê şîyêne. Xirransko, Mêrgizere de bî. Gomê Tîyar ra Kuresu şîyêne? Bîye, evet, o ilk bî. İlk şîyêne. İlk şîyêne, evet. Ya. Sima nêşîyêne baba? Hayır, ma nêşîme. Peki to geçim o çit kerdêne, se kerdêne? Efendim? Geçim o çit kerdêne, çik o, se kerdêne? Geçim de zamanê ma çiftçîn kerdêne. O terke doma ma mano. Anka çar pes, ay çar peso ra uğraşmış benime. Başka çê de ma çin o. Zimistanî kî na dewe de manena? Zimistanî kî de îta ra ne, amnanî kî îta ra ne. Zaf rind kena. Evet. Vano xeylê serrê to estê. To na dîna de çi dî, çi esna? Ömür ame şî, yanî ma kî aw xeylê serrê ma estê, ma rê qesey bikerî. Ya. Serrê ma se şî nêzanîme. Aynı roza, aynı saata, aynı ewku. Yanî hep çile, çile, çile. Hep çile şîyo hata nika. Yanî ma rehetî nêdîya. Doğru. Ha. Van sima wexto verên de îtka lingu ra şîyêne kela, nîyo ke? Evet, ma pîyatî şîyêne, wesayît çinî bi. We pîyatî şîyêne, pîyatî ma amêne verên de. Nika wesayît sono, wesayît êno. He. Îtka van verên de vara zaf varnê, nîyo ke? Vara îta zaf varnê, naza ro çix amêne. Ana îtka ro? Aw dere ro çix amêne. Allah Allah. Valla, çend dolim dayê bano ro. Ya. Hı. Ana hep kî tepik o ha. He, evet. Kok nîyo, hep kî tepik o. Hı hı. Aw va yeno na hete ra nano pa, aw dere ro dano pa, aw kiro. Dîrî dolim amula. Ama ya. Evet. Wexto verên de na dewe de laser amo, çünkü verên de laser di serr, hîrê serr na ver ame. Dêne na oda ro şîyêne dîyar. Ana pençere ro kut zerre. Cilê ma bine de mendî. Ya. Yanî naza esas banê ma kî nî, ê mordemê ma o Îstanbul de, banê ma o cêrî birayê mi tever o. Ez kî nî bano de, akrabayê ma yê. Îstanbul de nîşenê ro. Pîrê sima kam î? Pîrê ma Derê Kare ra yenê. Bamosuran ê? Evet. Amenê? Hay, devamlı amenê, ha çar ponc serr o nênî. Namo çik bî? Namê xo Sey Mamud bî. Sey Kekil bî. Şewqalî bî? Evet. Sey Mamud yaşlı amca, bıyıklı, biraz yaşlı, şapkalı. Evet. Şêwege ra benî, Şêwege ra. Hı hı. Doğru vana, doğru vana. Con çarnenê sima? Efendim? Con vetêne, hêga yani, se kerdêne, hêga ki çin to ra girze kerdêne? Hêga ma kerdê girze, uya dime ardêne, ebe misone çarnêne, ebe gaw. Vaydêne ya kî makîna bîye? Hayır, o sire de ma vaydêne, makîne çinê bî. Ma xêr. Xêr ve selamet bira. Namê tu xêr bira? Namê Husên o. Dewe de manena yoksa gurbet der a? Ben gurbet der a. Gurbet der a. Ama îtka dewe? Ez amo îtka dewe. Birayê tu pîl şî Heqî o? Birayê mi şî Heqî. Çi çax şî Heqî o? Qederê 40 roz esto. Namê birayê tu çik bî? Hesen o. Hesen bira ortê Gulnur de mano. Savaş me, yanî benme, beme gir, sonra me beme kal, mireme, tayê genc kî me zaf beno. Ya işte, o genc yanî, zaf yaşın nîyo, kokum nîyo, rind o. Ya, genc. Ez îta nînîsen ro, ez Îzmir nîsen ro, birayê mi îta nîştên ro, abî mi. Dewe de mendêne, yok? Ya, îta dewe de mendêne, doman moman xo îta rê. Yanî, kulî çî çin o yanî. Sarê sima wes be, Heq keder nêke mende, keder dînî mende. Heq keder sima. 40 vet sima. 40 wena meştine biro. 40 beno tam. Eyvallah. Desmala mi şarê Kaşîne, lawik hatiye min bibîne. Desmala mi şarê Kaşîne, lawik hatiye min bibîne. Wê desmalê ji te re tînim, bejn û bala te bibînim. Wê desmalê. Ma xêr. Xêr bi selamet. Ameyme dewa sima. Namê dewa de çik o? Namê dewa ma Mirsêdî ya. Ya. Çimû ser amî. Namê nikan se vanê? Nika Tanir vanê. Tanir vanê. Ya. Namê dewa. Yanî eskî Tanir, Mirsêdî ya, nika van Tanir. Mirsêd, namê dewanê ma, leto zêde koanê ma, zîyaranê ma, ovayê ma, her ca name değiş kerdê yanî. Ya, aynen zaten. Nika jüyê kalla vîya pers ke vazê Mirsêd, zana ma ke vake Tanir vana, uka kotî yo. Tanir, Tanir. Tanir, bazı Kirmanc vanê ewkî yanî, ta van Tanirlıyız, van Tandir. Ha. Yanî Mirsêd, ma rê Mirsêd daha ewk ya. Doğru vana. Ya. Çi kar kena, çi îş kena? Dewe de manena, qurbet der a? Ez dewe der anî. Xevetînanî, çayir çînenanî. Mal dime uğraşîme. Mal esto? Esto ya, mal esto. Emegê sima vezeno mal? Wele emegê ma nêvezeno, kotî ra vezeno? Ma esme 45 milyar da vaste. Vas çin o her ca. Ya, bîyo qurî. Ko ra vas çin o mal. Anika mal vêsû mend. Ya, vêşan mend. Ya, doğru, vêşan mend ya, doğru ya. Ora dime se kenê peki? Ma ora dime se kenê, hay mal de ma êno sên meredî mi ra tank var varê. Ya, var na hay mal de ora ben usar. Usarî kî mal dima so, yan so çayir, yan so kemer, yan aynî ramideyim yanî. Verende hêgayî ramitêne, cûn çarnêne. Verende hêgayî ramitêne. Kar gure zaf bî, şîyêne waro. Kar zaf bî. Ev vaştirî çintêne, ev turbanî çintêne. Nika ma sana çayiro ew kenî. Ama biçer sana ci, dêmdana ci teknên sonî. Doğru vana. Qey kes turban xo dest nêkeno. Vaştirî, verende ma, yê ma vaştirî çintêne. Ê ma kî mi vaştirî, vaştirî, hêgay kul vaştirî çintêne. Ana kaskên pırı vaştirî çintêne. Ya. Ya. Van, çê kam vatêne çê sima ra? Çê Mehmed Salih Mahmudî. Salih Mahmudî. Ya, Mehmed Salih Mahmudî. Doğru vana. Vano peki bira, îtka van, veyve çut kerdêne, çand roj veyve kerdêne? Wele veyve di roj kerdêne. Di sew di roj. Hetê çêneke de kenê, ya ora Nê, hetê çêneke nêkerdêne. Hetê çêneke sade kerd aspar guret ardêne, di sew dêne piro. Milet amêne, kerd aspar. Milet amêne, dewa amêne. Milet dewa amêne ya. Ya, na çevre dewra kî amêne? Çevre dewra kî waxto ke dewayê to birusnê ênê ya. Vatêne mum rusneme ci rê. Ya. Veyve ma esto, mum rusneme. Ya, veyve ma esto, mum berdêne ya. Davet kerdêne amêne yanî. Ênê. Govende girêdêne. Govend girêdêne ya. Û rind kay kenê sarê tika ya kî? Olay rind kay kerdêne ya. Ya. Verende rind kay kerdêne. Gerçek Heq rama xo ro ci kiro, axay axura de bî. Tawle vatêne zaten. Name axure. Hesen Axa. Tawle de girsê bî. Ya, girsê bî. Tawla de girsê. Uza de girêdêne. Kay kerdêne. Nê bira, qonax de kot ro, çê de kot ro? Qonax de to va ke dew ci ra ya, qarşî hînî der o. Qarşî hînî o, çenge ra viraşte uzka hînî yo ke? Çenge na îşte were de. Ama ki çi, bira dew ano. Qonaxî kî bira dew. Ya, bira dew. Pîlê sima verende ê bî tabî. He? Van pîlê sima verende ê bî. Pîlê ma Hesen Axa bî ya. Heq rama xo ro ci kiro, Hesen Axa gerçekten axa bî. Xurt bî. Hewl bî ya. Ya axanê ma namdarna. Nê, nê, yanî hewl bî. Qat axatênî kî nikera hewl bî yanî. Gerçekten hewl bî. Nika çî çin o, uza hewl bî ya. Urfa de mesela çê Sawsun Axayê Çarekan, mala Çarekan. Ya, to va kot ra wa? Ma pîlê ma reme, nika yê dîno arazî esto, toprağı esto, sar toprağı dîno rameno, nêmî rameno, yanî toprak ağası. Yê ma axanê kay namdana, xanedanan. Aynen, aynen öyledir. Evet, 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 evet. Değil mi yani? Evet. Peki bira, şîne waro? Ya, şîne waro, haw 15-20 serre kes vera waro nêsono. Vay ke vetêne. Vermî şîne. Ya, vay ke vetêne sima şîne, pêro pîya şîne yoksa? Vay ke vetêne pêro pîya şîne. Verende pêro pîya şîne. Nika kes han keş dinlemiş nêkeno. Ya. Ya. Verende pêro pîya şîne. Nika kes keş dinlemiş nêkeno. Doğru mu? Verende ergat bî ha. Ergat bî? Tabii ki ergatik bî, evet. Ergat çik o, ma rê qesey bike. Ergat ew ko mesela palê zê mi yanî. Dastenê ew kenê irgat o yanî. Sono jû çay, sono jû hêga. Ya. Meştek sima yenê mi rê çinenê, o bîro sono ê mi rê çinenê. Ya, yanî jê sıra, ya, nöbet, verende, nöbet verende yanî. Hên bî, doğru ya. Jê nöbet hên bî ama nika çûnî çûn, verende ya, verende irgat hên bî. Doğru. Waya namê to çik o? Namê mi Husnîye wa. Waya ti na dewe, çêna na dewe yoksa başka dewe ra? Nê, na dewe ra wanî. Ya. Çêna apê dewe wanî. Doğru vana. Bon, ti verende, cênî na dewe çê de rewiştêne ra, zaf rewiştêne ra. Sabah ra urzenê ra, pesew ra urzenê ra, sova kenê, adir kerdê we, çay nênê ser. Ya. Non miştê kerdêne, non potêne, şêne urtê malî, şêne berîye. Amêne, peroz şêne berîye, berîye ra amêne. Çi destê makîne. Uğraşmış bîn. Ya, doman bî. Doman hurdî bî, ma doman. Ya, ma rovar kerdê, ebe dest çutêne. Kincikî dest ra çutêne. Ya, ma kincik dest çutêne. Dowa santêne. Doğru vana. Toraq dêne arê. Kerdê postiko nîyo ke? Ya, kerdê postiko, kerdê avrenco, kerdê postiko. Çand rey tevdêne sima? Ma mast kerdê çalo. Ma toraq wes rê. Ya. Tevdêne. Çal de mendê, nafa kî ron sanê ci kerdê postiko. Kerdêne. Cûn ke vetî, non ho ra viraştêne. Ya. Şutêne, qesey bike. Genim cûn estêne ci, genim vetêne, şutêne, berdê rê de ra ardêne, bulxur girênêne, bulxur rê de ra verendê. Doğru vana. Ya, nika kî. Tutmaz kerdêne ra? Ya. Nika kes tutmaz keno ra? Nê, nika çî çin o, nika çin o, nika kulî her çî dare wê, non niramenê, tawa nikenê, bulxur nigirênenê, kulî hazir cênê. Bon, eba na dewe kam bî, yanî cênîke bîne, venga kamî cênîye dêne waxto verên de? Kulîne venga jûvîn dêne, vatê bêrê toraqo panê, vatê bêrê nono virazderî, bêrê ewk bikerênî. Bon, na cênîke doman bîne wes, eba dîne kam bîye, kam şîyêne? Pîl vîye, kamcî ke pîlê vî. Kamcî vîye, namê dîne vaze ke? Mawzerê. Mawzerê, he. Ya, cor Mawzerê vî, Esmerê vî. Venga cênî va, eke kot tenge venga cênî vatê bêrê lêwê. Ya. Hastane mastane çinê vî. O, van yê ke doman nêwes bî, tênek nêverdêne di-hîrê rozî? Nê, nêverdêne. Nêverdêne. Zerre de mendêne, kote ra heftê zerre de mendêne, nêverdêne sêr tever. 40 doman? 40 vetêne. 40 eke bîye, 40 roza xo bîyêne tam, axwe kerdê pirozine ardê ser guretêne, 40 tas axwe kerdêne ci. Ew kerd 40 dûnû hên vetêne. Na hawtemal de se kerdêne sarê na dewe? Hawtemal de Qara Çarşeme de, hawtemal de. Hawtemal de ma biçike estêne adir. Ya. Zerfetî. Venga milêt dêne. Qena Çarşeme de xasilê potêne, şilane ardêne, şilane girêne, şilane rê xo vetêne. Mal sole dêne? Ya, mal şêne, ma mal şêne, çola sole dêne. Peki, çand roze rê mal sole dêne? Heftê de rê şêne sole dêne. Heftê de. Ponsem, ponsem ma şêne sol dêne. Bon, zimistan sol nêdêne ya? Zimistan ma ewk sole dêne. Axwe sole kerdê axwe, berdê santê vas ro, mal werdêne. Mal werdêne. Ya. Tabi, solo ke zaf werd, werdêne, nafa kî ewk kerd, ya. Solo kutêne. Gostê dîne nîya birnenê vatêne. Ya, amnanî ma berdêne çola estê Sorko, estê Salo ser, ya, werdêne. Nika kurno de danê ci. Her çî darîya wê, ewkî vêr çin o. Adet töre verên darîya wê. Ya. Nika kes toraqo ande nidano arê. Doğru mu? Ya. Nika tayê çênê ma, tayê vêvê ma, nêşkînê non pozê, nêşkînê mal. Nîya ya, kes non nipozê. Nê, ma pozênî, ma wena non mon nîyanîme, pozêmî. Ya, tendurê. Pozêmî, nika kes nipozêno. Doğru mu? Ya. Bira, namê to? Kadir. Na dewe ra? Yok, Ketenç. Çi kar kena? Kitancî ra. Çi kar kena? Çiftçilik. Peki, emegê sima vezeno? Sikir vezeno. Vezeno, ne? He. Zewzîya ya, doman estê? Est. Çand doman estê? Jukek. Esmer vas çin o, se vano, çik mal keno wîye? Vallahi esmer zor, kulî para gücü. Fena o, nika ra vas çin o. Evet. O ke milet dest esto, nêm rosen, nêm ken wî. Eke rotik na ray serna çi biroso? Sertana çi biroso? Zor o işte. Serna kek esto. Qat biyek serna ren rind amî toparlanır. Mal beno zêde ti vana? He. Se vacim, doğru vana. İnşallah Allah'ın takdiridir. He, doğru vana. He. Doğru vana. Serna ke rind bêro, şilê milê bibo var, zimistan rind bêro, beno rind tabi. He. Doğru vana. Dewa sima qerebelix a nika? Qerebelix a, evet. Qerebelix a. Esmer rind a yanî, fena nîya. Millet ama na nêweşî ra. Pandemî ki bî çinê vî, nika pandemî esmer tay. Tenê bî kêm? He, bî kêm, millet anca zaf amê. Ji te re tînim bejn û bala te bibînim. A kuro lavo, de kuro lavo, de zû were min bibî. Areyê ma şênî Başkoye, şênî Qisixê, ew dorî kela, o dere de. Xeylê dûr nîyo apo? He? Xeylê dûr yo. Ê ma dûr bî, ve arebe şênî. O zaman motorî çinî bî. Gawo ra berdinî sima? Ya, gawo arebe ra ma şî. Arebe gawo ra berdinî. Evet. Rozê Xizir de se kerdinî sima? Rozê Xizir. Rozê Xizir de ma roze guretênî, roza Rozê Xizirî kurban murban sare birnênî, başka ne yapacaktık? Doğru. He. Peki, Van jû ke dêne pêro na dewe de kamî ardêne were? Pêrodayîşo verên, yanî, haşa to ra, ew kî însano nîbî, kute ra jûvîn, jûvîn kuyêne, seke sar çimir jûvîn kerê. Çira? Boş boşuna, jû çayir ser o, jû hêgay ser o. Bize ser o, derî ser o, awe ser o. Îşte jûvîn hurna bano ser o, tan dêne jûvînî. Ne olacak? Nika hên qewxa hên çin a? Nê, qewxa nika çin a. Çin a ya. Evet. Van wexto verên de meselê na dewe bî. Evet. Em cênî kam baqil bî wextê verên de na dewe de? Cênî kam bî, cênî kam bî? Cênî baqilêna, cênî nêzanena. Nêzanena. Ya. Ha. Peki van ustayê ho kam bî? Ustayê na dewe. Kam ban viraştêne? Ba ustayê na dewe. Çêver viraştêne, hengaz viraştêne. Ustayê na dewe pîyê mi bî. Namo çik? Îbrahîm bî, Sayî Îsmaîl bî, Mawalî bî, Husên bî, Husênê Kekî Mawalî ci ra vatêne. Ustatîn kerde, ban man virastêne, arabe sanêne pey, çêver sanêne pey. Ha. Doğru mu? Ana ma ra jû dua bike, sewatine, roz ke. Ma ke çi kar kerdêne, dua kerdêne. Bê dua kar nêkerdêne. Evet. Hona ke başlamışî kar kerd, ya, îş kerd. Bismillah, ya Allah vatêne, ya Xizir vatêne, ya Îmam Husên vatêne, ya Elî vatêne. Doğru mu? Ne? Ya hardo dewres vatêne. Evet. Heqa der cîranî esta, nîyo? Evet, heq, tabii ki heqa der cîranî esta. Heqa der cîranî esta. Evet. Heqa hardo dewres esta. Tabii, tabii, tabii. Heqa nan sola esta, vatêne, vatêne, vanê sima? Evet. Esta, esta. Wayir, wayir, wayir esta, wayir her çî esta. Wayir her çî, çî bêwayir çin. Namê tu çik o? Meqbula wa. Ya, çêna na dewa? He? Van çêna na dewa, na dewa de ama dîna. Sağlam ra ne? Sağlam ra, ne? Sağlam ra. Sağlam de çê kam vanê çê pîyê to ra? Çê pîyê mi çê Hacî vanê ci ra. Çê Hacî vanê. He. Na çê mêrdê to çê Şadîyanê, ne? Sazdanê, î Sazdanê. Sazdanê, he. Nîna, na dewe ra yî. Nîna çê kam vanê? Ana çi? Ya, çê sima. Çê ma îşte na dewe ra yî. Ya, çê kam vanê? Namê çê çin o? Çê Alî Memîş. Ha, ay, ya. Doman tornê estê? Torn zaf ê, kes de çin o, kulî Îstanbul der ê. Ya, doğru. Çar lazê mi, jû Wisiv o, jû Hesen o, jû Memed o. Doğru. Îzmir, Îstanbul der ê. Tornê mi estê, estê. Rind ke estê. He. Vano, pekî sima verênde şîyêne zîyaro, şîyêne ware? Pepo, ma nêşîyêne, ma carîk zanêne, Xizirîk zanêne, pîrîk zanêne, ewleyîk zanêne, her çîk zanêne, qe nêzanêne. Xora ponc qazasê Murşîdîk namdar ê. Vaze namê dîno? Namê Şehîdê Biyoke, şehîdê Çala Pîle, şehîdê Golo, şehîdê Yala Kankorike, awza Urtê Mure Mezelo, şehîdê Çismî. Heh. Doğru vana. Tamam, êndî ez qefelîyan. Ana bano ke na pê ma de, na çengera viraşto rizî, o bano kamî yo? Oda, oda, ana hetê pey de oda. Ana? Ya, ya. Çê Xulqî Efendî, lazê Hesen Axa yo. Lazê Hesen Axa, Xulqî Efendî nîyo ke? He, o birayê Heyder Efendî yo, lazê Hesen Axa yo. Lazê Hesen Axa yo. He. Ama qonax rizî yo, qonax hewl bîyo, zaf rindek bîyo qonax. Ma tabî rindek bî, qonaxê dîno bîn di qat ha uza, no ê birayê dî bî. No birayê bî, nîyo ke? A kuro lavo, de kuro lavo, de zû were min bibîne. Desmala min şarêka zer e, lawêk hatiye xwe da ber e. Desmala min şarêka zer e, lawêk hatiye xwe da ber e. De kerem ke were dere, desmalê ez ê tîne. Îtka çê kamî yo? Îtka çê Hesen Axa yo. Hesen Axa pîlê na dewe bîyo, na. Qonax yê dê yo. Qonax yê dê yo. Na qonax çand serre viraşto? Çand serre viraşto? Qonax 150 serre ra zêde viraşto. Na qonax kam viraşto? Îşî yo, kotî ra ardî? Kalikê Hesen Axayî. O namê dê kî Hesen Axayî. Namê dê kî Hesen Axayî, nîyo ke? He, Hesen Axayî viraşto. Hesen Axayî kî Misirî yo. Ama kalikê pî to namê de o kî Hesen Axa, o pîl bîyo, viraşto. Vana Saldiz ek mordemê sima? Mi nêzon, ez nas nêkî ek mordemê Saldiz. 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 Ya. Aslında dewa ma o pîl Saldiz, ma uskara pîl amî. Ya. Peki ti çêna kamî ya? Çêna Haşim Bey'in, Başköy ra wanes. Peki anca Heyderanê, ya kî? Ê Xidanê, nêzon, Balabananê, Balabanî ser o. Balabanî ser o. Ya. Çê dênî pîl Erzincan der. Ya. Ti ke ama îtka qonax gelen giden o zaf bî. Zaf bî. Qurban, loqmey, soyîsî. Her çî kî zaf bî. Halen dewam ken, halen çêverê ma nîya ya kerdo, halen dewam ken. Doğru vana. Doğru. Meyman amenê, gelen amenê, pîrî amenê, bavay amenê. Tabî o sire başqe bî, o sire arebî çinî bî, tawa çinî bî, îmkan tabî tayna başqe bî. Zaf bî. Ya. Ma zerre ra kî zaf bîme, 20-30 nufus bîme. Îşte ma geçim kerd, ser derbaz kerd, ma memnun zaman. Ha. Rozê Xizir de se kerdêne sima? Mislet bîyêne na çê de? Ma cem mem ez ke amanê mi nîdî no tede. Cem qe mi nîdî. Tabî rozê Xizir her kes görevê xo ano ca, qurban bî, loqme bû. Wexto verên de mislet kerdo îtka, aşîrî amey, bavay amey, jû ke dêne pêro. Verên de kerdo. Wa zaten wextê Hesen Axa pîl kalikê min o. Ya. Kalikê mi o zaman hükümet sayılmış bîyêne. Lewe de xizmekar o bî, mordem o bî. Zaf bî, kulê xizmekar bî, kulê morebay bî. O zaman başqe bîyo. Von îtka ra ke mesela Hesen Axa îtka ra şî, vaz mesela dewa de bîne. Lewe de mordem o bî, tifangê dunu bî. Tabî zaf bî o zaman. Ma nîdîyo ama qesey kenê. Ya. Ya. Milet amêne ci rê vaş çinitêne. Hêgay çinitêne. Kolî ardêne. Xizmekar o bî. Her seferinde şîn dewe ra 20 mordem ardêne, çayir çinitêne. Ya. Milet xatirê de nêsikitêne, nê? Nê, nê, o zaman başqe bî ma o zaman. Kam tawrêne çî qesey bikero. Çand domanê Hesen Axayî bî? Çar lacê xo, çar lacê xo bî Hesen Axayî pîlî. Çêneyî çinê bî? Hîrê çar tenî çênekî bî. Ya. Ya. Doğru. Van zerrê çêyî de çand gulî bî, kam xizmete kerdêne? Ma zaf bîme, çênek bî, cînî bî, veyv bî. Tabî ma kamên başqe tevera kî tede xebetîyêne, zaman ver bi ver değiş bî. Doğru. Ne ya? Doğru. Peki, van sima veyvê to çut kerd? Meraq kon ez. Çand roz kerd veyvê to? Tu çi wene pers kena ke? Bes, şimdi bu kadar yeter. Ula zendî na bazar, en bes. Çand roz veyvê to kerd? Van çand roz veyvê to kerd? Çand roz devam kerd? Ma di roz, jû roz hetê çê pîyê mi de kerd, jû rozî kî ta kerd. Peki, zaf qerebelix bî, milet dewe ra ameyî? Zaf bî, dewe ra kî ameyî. Kulê o zaman asparî bî, arebî çinî bî, tawa çinî bî. Sa heşte verê çêver de astor ra amayno ke? Ebe araba ez ardane. Jû cîpe bîye, ebe daye ez ardane. Kerdane peyaz saye îşte. Pê pêrige de menda, veyviken kerde to? Ma qey nêkerdo veyvtin. Seke veyvtin a nika ya. Ya. Yê to çand domanê to estê? Ma heyat de di çênekî, hîrê layikî. Ya, yê ma vatêne, domanê mi nîyê, domanê Heqî vatêne. Ya, yenî vatêne. Ma tabî domanê Heqî ke Heq însan ra cêno. Tabî. Ya. O da mi ya. Na domanê to, tornê to yeno to vînenê amnanî. Her, ti dewe de manenê yoksa sona qurvet? Îta manen. Her amnan yenê tornê to veyvî? Ma veyvî yenê, tornî yenê. Tornî, domanê çêneka, çêneka jû Almanya der a, bînê kî ta ra, devamlı torn telefon kenê ya. Hona bayram de kul nêkerdî ya. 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 Doğru. Roz ke vejîya venga Heq dêne. Sot ke roz vejîya venga Heq dêne, asme ke bîye pirre. Her zamanî venga Heq daynîme, qa ma sodir nîyo. Ne. Her zamanî venga ney bes o. Teşekkür ken, Heq sima ra razî be, keder bi sima. Ma xêr. Xêr bi selamet, sima xêr amê, çimanê mi ser amê. Heq razî bo, namê tu xêr. Namê mi Ergin o namê mi. Soyismê sima çik o? Eren. Eren. Yê ma kulî Eren. Vana tornê Hesen Axayî sima kam î? Ez tornê Hesen Axayî nîyan, tornê Heyder Efendî yanî. Hesen Axa pîl esto. Heyder Efendî lazê dê o, ez tornê dê wanê. Pîyê mi kî namê xo Hesen o, ve o name kalkê de ra yeno. Hesen Axayê verên ra yeno. Axa o kunu qonax do virastene, uska ra yeno. Qonax ey viraşto. Eya, 106 serra. Ustayê xo jü Ermeni ustası, namê xo İstanbullu Ermeni ustası filan. Xora tever ra namê dîn tabî eski yazı ser o esto tabî, ma nizanîme yanî. Yabancı ewko eski yazıyor. Na verê şehir cüm bîyo yoksa baxçe bîyo? Nê, arsa no aslında kul pîya jü hêga o cêro, no hete bölünmüş bîyo, üçe bölünmüş bîyo. Ortê Kalkanê verno de üçe bölünmüş bîyo. Qismê jü İsmail Axayî gureto, qismê jü Cibrayîl Axayî gureto, qismê jü Qereman gureto. Wexto verên de tabî gelen giden o zaf bî, pîlê aşîrû bî. Ya halen, halen o yoğunluk halen devam keno. Devam keno. Daha zêde devam keno. Mesela ê ma ravê pîr mîranê ma bî amêne şîyêne. Hatta cem mi dîyo na dewe de, hatta Davut Sular, Allah rahmet eylesin. O kî amê na dewe de cem girêda. Amê Davut Sular kî. Eya. Vano, tabî no tarîxê ma o, kulturê ma o. Tabî, muhakkak. Zagonê ma o, vîjdanê ma o. Tabî, aynen. Nika loqme do, muslet kerdê, rindîye bîya. Aynen devam keno. Mesela rozê Xizir, rozê Îmamo filan kul aynen devam keno. Aynen. Tam teşekküllü devam keno yanî. Nika ê ma tayê vejî vanê. Tabî. Axa îşte, patron bîne. Ya çi axa ne, çi patron ne ya, tamam, hakikaten na axa ne ya, tamam. Hayır, hayır. Çand dewa estê, çand hazar milet gurino binê bandıranın de. Yanî nîya nêbeno ya, tamam. Yine ke tarîxê ma, kulturê ma, jû ke ravê vejîyo, ey kenê vîn ya, tamam. Doğru nîya ya, tamam. Tabii, doğru değil. Doğrudur. Tabî her kes esto, rindî kî esta, xirabinî kî esta. Ma rindû bicême, xirabinû berzîme kam ser ya, tamam. No tarîxê ma o ya. Aynen 100, 100 serre naye ra ver çito bî, nika aynen devam keno. Aynen devam keno. Mesela no çiver, bede ez, no qonax de ez beşinci kuşağanê mesela. Ya. Cibrayîl Axa, Hesen Axa, kalikê mi, pîyê mi ve ez beşinci kuşağanê tede ra. Tam 106 serra ke îta viraştbi, aynen no çiver ve şu şekil ya kerdo, eya. Peki bira, ustayê na dewe kam bî, arecî kam bî, ya, şilasorê na dewe kam bî, wexto verên de tabî, yanî, etkinliğe axa û zêde bî. Zaten aşireta ma, zaten Haydaran aşirete Tuncelî ra êna îta. Tabii, tabii, tabii. Ya Tuncelî ra aşireta ma êna. Êna îta ra derbaz bena sona Sildiz. Kalikê ma o pîl sono Sildiz. Namê dê çik o? Kalikê pîl Muselim ci ra vanê. Aslında namê xo Salî yo. O Muselim îşte Kor Hüseyin Paşa, o Beylerbeyi êno îta, o name o dano ci. Kor Hüseyin Paşa, Arlı Kor Hüseyin Paşa. He, îşte nizan, Haydaranlı Kor Hüseyin Paşa. Özgeçmişî de nizananê kotî ra o. Evet. Yani bölge sorumlusu yani, bölge sorumlusu. Îta dano ci. Ê namî îta ra dano ci. Tabî belirleyici bölge, belirleyici bölge kulî keno ewkê dê mesela. Ve namê dê keno Muselim. Muselim yani bir ünvan yani. Ya, ya. Ünvan dano ci. Muselim, evet, doğru. Ve aile era dim işte aile zincirleme devam kena yine. Ve aile tabii dağılmış bir yani. Kulî zerrê na dewe de nîya, zaf dewe de esta. Tabii. Varto de bile esta. Ve Varto de esta mesela. Halen no çê vana, halen aşiret reisîn ken ve önderîn ken millet rê. Pîlê sima kam bî? Pîrî, murşidê sima kam bî? Pîrê ma Xirançkorayî. Kuresanî. Eya, Kuresanî. Dewrêş Mawlî, ez tabî îno rind nas nêkenanê pîrê ma. Ez Kurdestanê ci amênî şînî, pîrê ma kî amênî şînî. Halen qarşî pîranê xo yanî ma saygılı mî yanî, her zaman ewk mî yanî. Hîn, hanî ma ra maya xo hîn vînd nêkenîme yanî. Peki nika na Kirmancê na Alevî ve na Kürt, ortê ma de qe çîyê nîbî, qe çîyê nîbî. Qewxa filan. Sürekli ma iç içe zafî kirin, dek ma kaynaşmış bîme sürekli yanî. Yanî wextê Şêx Seîd nê, a wextê Şêx Seîd, tabî Şêx Seîd amo îta şîyo. Amo na çê. Amo çê, na çê de şîyo. Na çê de non werdo, çay simito. Na çê de amo, na çê de non werdo. Ortê ma û Kirmancu. Yê Cibrano, yê Xormeku ve Cibrano nêbîyo. Qerro sıkıntı ortê ma de nêvejîya, halen kî ve çin o, halen kî ve a rindekîn devam kena. Pî û kalikê sima ke şî Kela, Xinis, çarşî, pîyê mi, pîyê mi cor de ke o şîyêne zaf rindek zananê. Yani 7'den 70 herkes saygı musnenê ci. Tabii, aynen, aynen. Vana, vana, vana qalê dê beno yani. Vana, vana qalê dê beno vana. Doğru. Zaf rind kerdo. Şimdi qewxa mevcut. Nê, nê, pîyê mi zaf, yani sadece aşiret havarı nê. Tamam aşiret kulleri önderin kerdêne. Tabii her insan kolay yetişmiş de nê insan tay. Doğru, doğru, doğru. Peki, bunu, o waxto verên de hatan Muş de mordemê sima estê. Mesela, Muş de estê, Varto de, Varto de yegerê ma estê, yeger megerê ma estê, aşireta Moska çîna estê. Na Qurçike de estê, Kilapsuye estê, Kilapsu be Qurçike ti zana. Êk derezayê ma yê. Êk estê, Oska Avdelo estê derezayê ma yê. Doğru, doğru. Avdelo estê, Ewku estê. Kilapsu filan estê. Doğru vana. Aşireta ma Bêxan a. Yani kulî, ama Heyder ser. Heyderan aşiret tabii. Doğru vana, doğru vana. Tercan de kî estê yê sima. Tercan de kî estê. Çi, Çağay ci ra vanê. Tercan de kî estê. Ju avukat bî ya Erzurum de. Namê avukat mi vîr ra şî, amêne şî. Peki bira vano, ancak zê verên gelen giden yeno sono? Esto. Qij zimistan nika tabî nika arebe yo, nika ray kulî ya kerdo, tabî ravê mesela kulî însan kulî ebe asparê amêne, mecbur mendêne, rozê mendêne, di roj mendêne, nika kulî ebe araba yenê, özel araba yenê sono. Ve halen de yoğundur yani, halen de yoğun o yani. Kaliko pîl şîyêne fetelîne, şîyêne do mesela, Varto, canê bîno, nê, kalkî mi ez restan, kalkî mi Hesen Axa nîdî, pîyê de mi nîdî, kalkî mi Heyder Efendî, mi dî kalkî xo. Ta ez xortê bîyanê, pîlê bîyanê. Kalkî mi nêfetelîn zaf. Hesen Axa? Pîyê mi zêde fetelînî, şînî, amênî. Yani tamamî ser mahkeme bînî, hukmat bînî, koyt bînî, pîyê mi yönlendirmiş kerdêne. Zan, zan, zan. Tabii, hem başarılı tabii. Kot wende, Erzurum de werde, kot wende. Pîyê mi herhalde ilkokul filan, ortaokul, ilkokul bî ama zaf o yetiştirmiş kerdî, zaf başarılı bî. Ya. Zaf başarılı bî. Selam var, çi vaze, bu tika ra selam burusne ser qomî rê, ser dewa rê. Kamî rê burusne? Kam ke ser keno, herkes. Tamamê derezanê xo, tamamê mordemanê xo, tamamê aşîretî, tamamê însanları kulîne rê, aynen sevgi ve selamanê kulîne rê rusnenanê. Ma ve xêr. Xêr bi selamet, sima xêr amê, çimo ser amê. Razî bo, namê to xêr çik o? Namê mi Necatî Eren. Necatî Eren. Na qonaxê kam o? Qonax kalkê mi Hesen Axayî viraşto, pîyê mi tede mendo, ma tede mendîme. Devam keyîme. Sikir ve Heq hana lingû ser o, ona nêrizîyo. Zaf qatî. Aynı zamanda tarîxê ma o, vicdanê ma o, zagonê ma o. Kam zano şêro vazo yanî. Kesinlikle tarîxê ma o, geçmişê ma o, ma zaf değerlendirmiş keyîme. Tarîxê xo ma zaf önemsemiş keyîme. Dewa ma tarîxî dewa. Osmanlı, wextê Osmanlı de ma zaf çile antê, zaf acı antê. Ma Dêrsim ra ameyîme, tabî îta û yerleşmiş bîme. Dewê ma îta zaf î. Dewê ma îta zaf ê. Aşîra ma Heyderan aşîretî ya. Dêrsim de aşîretê de pîl a. Qismê jû kî îta Xinis der ê, Tekman der ê. Tercan de estê. Bêxo. Tercan de kî estê. Bêxanê ma Tercan de kî estê. Tabî ma îta namê kalikê xo ser ême vatene. Namê kalikê ma Bıyıklı Ahmet olarak amo na Sildiz, Sildiz de yerleşmiş bîyo. Uza ra îşte ma kî ameyîme îta qismê jû dewanê ma de. Aşîretêk bağlî nê qonaxî ya. Tabî verên de meymanî amey îtka, gelen amey, aşîre amey, şêxî amey, seyîdî amey, her kes amo îtka. Kesinlikle, mislet kerdo, kesinlikle, kewrayîn kerda, veyve kerdo. Nê qonax de zaf olay hal bî. Zaf çî paylaşılmış bî. Xezda mi tirkî qesî bikerdênî tabî. Nê qonax de zaf olay hal bî, zaf hala da, hala ez olayo hal ken, meselo hal kenane. Kesinlikle ez orte de rê, aşîreta ma de, Xinis de, ortê Kirmancî de, ortê însanê ma de, çi bivonî ke ez bulunmuş benane. Çözme konusunda çi destê berê mi bêro aye kenane, ma vame yeter, yeter ki layîqê toplumê xo bîme, layîqê nê qonaxî bîme. Na, en mesela muhîmê çik a îtka, ardo zan ve... Nika en mesela muhîmê çi do? Kurtuluş Savaşı de kalikê mi Hesen Axa, Cumhuriyet Alay Komutanı bîyo, terefê Atatürk ra görevlendirilmiş kerdo. Kars cephesi de ma zaf şehîd dê. Zaf şehîd dê. Ve na dewe kî pîlê nê aşîret a. Her kes bağlî nê qonaxî yo, na dewe yo. Hesen Axayî kî zaf mucadele kerdo Kurtuluş Savaşı. Ma kî eve dê gurur duymuş kemî. Ma kî wazemî hurîna dê bijîme ama mumkun nîyo. Kalikê mi kî 1915 de amo, o kî Pilemurîye de, Sevdîn de, o zamanî kî cephe komutanı, tabii, dereza. O zaman cephe komutanı Çarekan, aşîra Çarekan de Mustafa Bey bîyo, komutan bîyo. Mustafa Bey. O zaman zaf tenê ame kiştene, Dêrsim ra şahîder ame kiştene. O zaman uzka kî ame kiştene, îtka kî ame kiştene. Kesinlikle, îta özellikle Kars cephesi de zaf ame kiştene. Siro ke Ruso îta îşgal kerdo, Ermenî palazlanmış bî. Tabii, tabii. Ermenî palazlanmış bî. Ortê ma û kalikanê ma û îşte Ermenî de zaf olay bî. Bîlare tabii sonuçta da ortê ma de Ermenî mendê, ma zaf ci ra hes kerdo. Aynı say bağlı aşîreta ma yê îk. Zaf îk ci ra hes kenî. Estê wina? Kesinlikle estê. Na dewa ma de nê, yan dewanê ma de estê, aşîreta ma de. Ci ra kî zaf hes kemî. Ha, doğru, insan, zaf ci ra hes kemî. Yaşam hakkı edinmiş, kesinlikle, önemli olan yaşam hakkı, insan paylaşarak yaşamış bonê. No konax de kalikê mi, pîyê mi, ma Ermenî şu bu ırkına bakmaksızın ma kulîne ra hes kemî. Kul dostê ma, akrabayê ma, cîranê ma. Van pîrika, sima pîle kam a, xanima Hesen Axayî kamcî bî, kamcî aşîre ra bîya? Ah, Şadizî bî. Ya. Şadizî bî, na Şaverdîye ra bî. Şaverdîye, ya. Gerçekten, hakikaten Hesen Axa zaf. Namê xo çik bî? Namê xo Heves. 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 Xorte bîya, baqile bîya. Tabii zaf baqile ve zaf cênî değerli bîya. Zaf cênî değerli bîya. Hesen Axa ve toplum genelde aye kî îdare kerdo. Aye kî îdare kerdo. Gerçekten mükemmel bir kadın. Cênî de zaf rindê bîya. Von peki, verende meyman gelen giden zaf bî. Meyman zaf ê, ewro kî zaf ê, nika kî zaf ê, hona kî ênî şonî. Meyman zaf ê, no qonax de şewa ke nê 10, 20 aspar çinî bî, a ser, a şew çinî bî. Ma kî bê meymano nivinde, ma kî musayîme. Hala meymanê ma zaf ênî şonî. Ma merak kon, o wext ke o kalikê sima eke şî Xinis sıcaw, lewe de mordemo bîyo, nîyo ke? Kesinlikle, kesinlikle. Tek başına nêşîyêne. Silahlı ekîbê xo bî, grubê xo bî. Tek başına nêşîyêne Hesen Axa kalikê mi. Ez von ke eke şî Xinis na dewanê Şêx Seîd na Kirmanco ci rê saygı bî. Kesinlikle. Hala ortê ma û domananê Şêx Seîd de, Şêx Alî Rizayî de ilişkî ma hala esto. Merhaba ma esta. Jûbîn ra hes kemî, seviyeli hareket kemî. Ji te re de kerem ke, were dere, desmalê ez ê tînim ji te re. A kuro lavo, de kuro lavo, de zû were min bibîne. Ha kuro lavo, de kuro lavo, de zû were min bibîne. Ji te re de kerem ke, were dere. Namê mi Ekber. Kamî dewe ra? Qazançî. Çê kamî vanê sima? Ma ra çê Kamaş vanê. Çê Qemerê Kamaş vanê, lakab olarak ma Bêxan mi. Bêxan aşiretlerinde. Ya, van peki ti amnan yena? Amnan yenane, zimistan İstanbul derane. 5-6 ay burada denane. 5-6 ay sonra da sonan İstanbul. Di asmî kî İstanbul de manenane. Emre o nîya devam. Aynı soyme, emeklî mi. Xo rê înmî ta vatanê ma o, dewa ma o. Çê xo de, çê ma, banê ma estê. Yaşamış bê. Ma nika kî ameyme, ewro kî bayram o. No kî bacanaxê min o. Qurbana xo bîye, qurbana sera birnayê, davet keyvî. Eyvallah, qurban bayramî. Qurbanê keyvî, ma kî ameyme îdîyana dî. Qurbana dê hayırlamış kerde. Loqmê dê ma werd. Heq qebul kero. Îta kî şehîdê bê ke esto, sima kî zanê belkî, müthiş bir şehittir. Onun lokması, onun yüz hürmetine bizi bağışlasın. Namê to xêr? Namê mi Mehmet o. Çê kam vanê? Çê Yî Balê Domano vanê. Îwale doman. Evet. Tu dewe de manena? Ez dewe de yanî. Nika çîyê vajî, nê miletê ma na koy kamij dewe beno bibo. Nê ke dewe de manenê gereke ma qîmetê dîno bizanîme. Mezelanê sima, baxçeyê sima, çê sima, nê ke amnan yenê payîz yenê. Nê ke sarê dewe ke mevo, îşê nîno feno. Aye vaj. Gereke poşt nê ke dewe de mend, poşt nîno dime ya. Ya doğru dedi. Ma dewe de dört dörtlük. Aynı zamanda ti bekçî na dewa, başka çê ya, yanî çê cîranê tu yo. Ya çê cîranê ma, kam beno bibo ya tam. Ya kam beno bibo, baş tacîyê ma yê, meymanê ma yê, cîranê ma yê. Herkese karşı saygılıyız. Doğru vana. Geçim o çut kena? Geçimê ma hayvancılık. Emeg sima vezeno? Nêvezeno. Esmer ora vas simer. Zaten haddini aşmış. Ya doğru vana. Bir çuval yem 150 milyona çıkmış. Ben gene de sağlık olsun. 10 ton saman aldım, 12 milyar para verdim. Ya, doğru vana. Esmer ora şilîye vara nêvara qe nîya koy rip repalî ya. Ya doğru ya. Şilî çinê bî, kuraklık bî. Ya zor, zor mesele. Çi ramitene to, çi ramitene waxtê? Wela qe ma non ramitê, non ra kî ma çîyê elde nêkerd. Masraf çok. Bir dönüm en az 100 milyonu geçiyor. Yani jü dönüm mal se ponut bîyêne mal. Ya. Bir şey elde mi etmiyoruz. Ma jü nonê ya di ko guretê ya qe nêguretêne. Emek nêvezeno. Emek çıkar. Hard zaf verim nêdano, doğru. Verim çin o, ağwe çin a, kuraklık zaten nasıl esmerlik kuraklık zaf o. Öyle. Doman çoluk çocuk est? Domanê mi çar tene, di çêneke, di layikî. Layik İstanbul der ê, çêneka jü mêrde der a, jü bekar a, na lewê mi de wanena. Üniversite qedena, bakalım iş bulabilirse. Domanê ma üniversite qedene, atama nêbenê, kar nêcenê. Yok. Kayık fabrikayı kar çinê, gereke doğru vazme ya tam. Yok. Yani heqe vazme gereke ya tam. Çin o. Ya ma kî vatandaş me, domana ma kî bicerê kar, bicerê memur, evet, bicerê işçîyênî ya tam. Yani niye ben ya, birkaç yere müracaat, evet, birkaç yere müracaat ettik, Hınıs Belediyesi'ne, hastaneye müracaat ettik. Alan olursa iyi. Erzurum, Xinis, dewa Mîr Seyîd der me. Ma ameyme dewa de sar de qesey kerd, milet de qesey kerd. Sarê îtkayî mal dewar keno weyîye. Dewe cor konutê o estê, zîyarî estê, ortê zîyarî der o. Qonaxê Hesen Axayî esto, wexto verên na Hesen Axa na bölge de axa na miletê ma bîyo. Nê Heyderan aynı zamanda. Qonaxê de hona lingu ser o, zaf rind. Tarîxê ma o, zagonê ma o, ayik vajî. Ma na dewe zana ma qesey kenen, denê Xinisî. Na ko ke vera ma aseno, ora dot hetê Tekmanî yo, hetê Gometîyarî yo, Xirançikan o. Xinis ra pêrune ra selam hurmet orusneme, weşîye de bimanê, haşîye de bimanê. Nîye ke dîaspora de pêrune selam orusneme. Xizir wayîr vecîyo, sima kî jumîne Xizir bê.